Karon mga idol, pakita na to ninyo kung saan pagsaktong pagtaod ng trap ang alimango mga idol. Kinahanglan no taod ka ding trap mga idol kay bawo ka og asang direksyon sa tubig kay ang baabaanin na tumoy-tumoy na duha ka buok. Kinahanglan kay balo ka. Kay kung ana gani imong taan mga idol ni ang direksyon sa tubig ana di gyud ka kakuha na mga idol kay ang baabaan na raman diri magtabok-tabok ra ginang alimango hantod mohunas diri mahubas na lang siya di na pa rin sa kasuod. Kaya ang gibkuan dugok sa limango katurmang baho sa umpaw ni imong paunan diri magtabok-tabok ra gina siya. Kinahanglan kung ana ang direksyon sa tubig yan na po na nimo mga idol. Parang pag abot sa limango largon na siya suod diri. Nya kung ana ang direksyon babag ana ug asang direksyon sa tubig kinahanglan kini mong baba didto gid nakaigo. Nya kinasagaran magtaod miyan ni mga idol hunas way tubig kanang kuan hunas pa kay siya ba. Mao na imong bantayanan kay di makakahibaw di man pareha ni nga nay tubig makita nimo sa padong. Katong hunas kinahanglan tanawon makahibaw gyud kag asa dapit ang agianas tubig ug sa padong. Kay kung mosipyat di ka mga idol di gyud ka kakuhaan ang mga idol.